บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ haribhuñjayatthaṃ varamolīdhāraṃ urattiseṭṭhaṃ saha aṅgulitthiṃ kacchāyanenānitapaṭṭhapakāraṃ sīsena mayhaṃ paramāmi dhātuṃ.